Helo, shwmae, fi yw Steff, a dyma'r ail fideo i fi wneud ar y sianel. Heddi, fi moyn neud rhywbeth bach yn wahanol a reacto i'r fails mwyaf 2020 so far. Ond, o'n i'n neud pethe ychydig yn fwy diddorol, ac efallai gallech chi weud bach yn fwy spicy. Os i fi yn chwerthin o gwbl, ma raid i fi i fita un o'r rhain. Ma rein yn chillies, a ma nhw'n chillies twym iawn. Cofiwch os chi'n hoffi be chi'n gweld ar y sianel, cofiwch i danysgrifio isod rywle i gadw up to date gyda beth ni'n neud, Connie off! Nes i ddim chwerthin, ond oedd yn agos. Okay. Na, hwnna ddim yn canto, ydy e? Oh, right. Oedd yr un yna yn funny. Oedd e just yn dwp, so nes i werthin. Guess mae'n amser am y chili cyntaf. Muscles. Connie off. Oh, mae'n dwym. Mae hwnna'n dwym. Mae hwnna yn really, really dwym. Okay. Connie off. Ah! Oh my god, you idiot! Oh, nath e just suplex o hi. Mae fe mewn trwbl ar ôl na. Bad idea. Bad idea. Yeah. Wrth gwrs oedd hwnna'n mynd i ddigwydd. Wff. Oedd hwnna'n na fi. Oh, na. Na ddim... Okay, na i fita chili. Okay. So, dyma be fi di beth am mor belled. Hmm. Mae mor wild trwy hyn. Lle fi'n dod yn gyfarwydd o fe. O, mae'n mor dwym. Dwi llath. A fi wedi rhoi iâ yn hwn, neu rhew, fel chi'n gweud lan yn y gogledd. O'n i'n meddwl bydden ni'n well na hyn. Fi'n lico bwyd spicy, ond ti'n methu siarad. Just gweddill y fideo so'n siarad, so'n siarad. Sa'n sa'n rili lico llath ar ben hunan, ond fi 'di clywed taw dyna'r peth gore. Connie off, nôl mewn i'r fideo. O na. Oedd e'n agos, oedd e'n agos, nes i ddim chwerthin. Sa'n gwybod pam i siarad am y bod fi yn llath. Syniad pwy oedd y fideo yma? Mae fe ddim moyn swnio'n dramatic, ond dyma'r peth gwaethaf fi byth 'di wneud. Ddim yn deall beth sy'n mynd ymlaen. Fel fi ddim yn expert ar anifeiliaid ond wedyn ni bod rhywbeth yn bod gyda'r anifail yma, bendant. Dy'r broga. Ok, amser am y chili. 5 second rule. Ok, rhaid fi gorffen y fideo fan'na. Fi'n methu beta mwy. Right, diolch yn fawr am wylio'r fideo. Dyma falle'r fideo dwi wedi mwynhau gwneud y lleia yn fy mywyd. Oedd rhai yn ddoniol, wrth gwrs nes i werthin. Ond oedd y chilies yn really, really dwym. So please cofiwch i dan ysgrifio isod, just i ddweud diolch wrthai am roi fy mywyd ar y line, just ar gyfer bach o hwyl. Felly diolch yn fawr am wylio ac fe wela i chi tro nesa. Diolch.